Chwng already hasing sailing phalai halai ta aro bini khe ring khe ano samai ho. Abo bamboo slai tongo. Ni je mikhan tongmani bo bubuk se, bubuk dangphut. Roni halai bo mano baba rwi khulum laiwi, joto rang rwi khulum lai tabuk aswk laiwi nai. Sorry pho, chosma hiya thupdi pho. Chosma, chosma rwdi ekdom. Beda nama nung se khuijak ya phana re. Ekdom chosma vlog na krok sagra de. Nwng jepha sari ni mote nwng jepha. Hello guys. Chini pra pana jani phaija. Hello guys, good morning, welcome to my back channel. Phurungni mai saha, mai sagwi ta phina hajira naigra yang. Ani kwrwi ni tang laiba phurung hara halai daily ma joro o. Ta halai ani je ibin mantia hajira phina khikena hajira lai ni dan ringjak ba. Ta halai ang thai tongo. Ri tai tongo birat je motreng ma hai tai tongo ya kungkla, kungkla. Kungkla. Wngkla, nwng ana o video khlai phaikhe de ang hasing chalaimani, tao hasing chalainai. Ta halai okhai tongo ang already. Ta taklai brui lani bwkha phak ani maiden man. Brui lani hwnwi uansukna kopla bari rijak, emon system yang scrap pharana, yang halai hasing tisago, yang halai irguri tisago, yang halai irguri tisago, yang halai hasen bono chailai pho, yang halai scrap pharana. Naidi rinman bo taklai sombhabona kesu packing, packing, packing jual na, packing rok asa khlai na. Ta halai chwng automatic romnai miyang samung. Tabuk din monjuri khlai masa basara, chana ra ogla khlai. Asa dia din monjur drosi din monjur ma khlai ma tongo. Tabuk halai khumkla pha phele nang ana video final phele. Bar, bar, thaibo thainani jual tabuk wahang belai rok. Ta halai miya hala Agartala ga. Watwi wajak, birat watwi wajak miya Agartala dre. Bai, birat tini samung visit, ani samung visit ni bagwi. But emon othom kwrwi. Ta halai chwng already hasing sailing phalai halai ta aro bini khe ring khe ano samai ho. Abo bamboo slai tongo. Re, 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 bo, bo, ras. Mani ya. Nung thang lai ya. Ses de. Ses basak. Tau lah basak. Norom norom wai ba. Norom ti mai masak di. Sangkri ha. Sangkri ha ekdom. Kaini la aram sli. Tabok halai chwng samung phlaiwi je hasin chailing phlaiwi chwng mikhan lenini thanga tabok already chwng tabok thangwi tongo, Begachalo ta thate thate oite ekta rok baji tabok chwng thangwi pusaini nai tongo ta soichi ho chwng ta thanai naidi. Emon tini lengba lengjak chwng tini masa kok granai tini tama mikhan bai si masa krona mikhan mikhan. Dogan ni phaiya mikhan lagaya koi ses khaiya ta halai sanamaya koi motamoti. Setting teting khlai khai, ta hala chani tongha, ta naidi, muituk sanjak sini tabok. Tabok chalai ani bagwi, muituk sanjak tabok already, chanani bagwi. Ang ani no ya tini, je ang mai chani naiba tini, ani dinmani no sang mai chanai tini, ba ano sponsor khlaijak tongo, sponsor khlaijak tongmani bai, ang tini mai chathai bo bini no, tabok mai cha, yakoi ses khlai aba tini bini kam phina khlai thai tongo, ang tini mai chaplaimani pore se ang, abar nungno phano ano mo kam khlai, kam khlai mani na tini eight gari aro tongo, eight gari bini dra, ontoto ada gari tongo, ada gari tongo chakri chakri thai phang chadingwi er pore yes tama khlai thai finally bebe tabok ang mui songwi tongo, mui songwi tini ang pakosi phang, pakosi ni bagwi ang mui rwma tongha ta halai mui to kutuk giho kutuk ni nai tongo tabok se re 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 thok rok. Akhor khasa already khaiwi. Tai den mehna bo tini bwrwi rok bwsa rok kwrwi ma norok phara, tini bo ano sponsor khlai mani bai birat hamjai sponsor khlai pho. Karon ang ma sai khna rwgo ani je bakhani jati motobo boktobo jati manjak hwnla ang sai ma khna rwgo ang joto ang thikni thik sai khna rwgo kono bethik sai ya do audience rok ang je samani bo kintu bo kono misaiya ang sahanai abo siti si sagang tabok. Ta halai ang je nai nai yang tia baram bwsai chopha tongo, iro mairang dra naidi badam bwsai ma chwng bwskango kholai sajak dak keha, kholai chamani se, erpore aro bara phang mane kaithai hinwi sai tonai, bono tonjak, ta halai bono sajak ya, halai yang muituk nai ang tabok, muituk je kwlwi rwgwna. Naidi tini mikhan bo pura special se. Tini je mikhan tongmani bo bubuk se, bubuk dangphut, chini bo manmani broiler je naimani broiler mandiya hinlaiba, halai bini bagwi ang tubuma diya, karon tini diphajak to, tini emne bazar din, Kolosara bazar, ba Begastol bazar din Kolosara ya, sorry, ang je bul sajaha, sira nok khoma khaidi ana, audience rok. Ta halai ang kwlwi tongo mui already, naidi tinini mikhan, chini ekdom special, special kasa kasa khe se nugwi tongha, tabile ang lai chani susu susu diya tabuk kwlwi twi se, monjoni bagwi, thok monjoni bagwi ang chamiya, karon mui monji halai chani kwrwi, si mui monjani sa halai, chini tamo hintai sak sorini bai, emon bethiya pho, tumor ong pho, mui kwthwng sa halai, sob somoi audience rok mui kwthwng ta sadi, mui kwthwng sa halai, basakni bothai bothai rok joto khasai phai pho, mui mophrwi chani halai, mophrwi ma cha pho, aitene basak moto pho, ba tumor je kuno ong pho, bini bai akhai ta sa do audience rok. Naidi ang tabuk kwlwi tongo, ta chanai, mon sogi ho, thok to, onggi ho already. Hello guys, tabuk chwng tini biya panda khe chani hinwi chwng khajak already twi kuluk lai hor khlai tabuk chwng noksa maha thanai, masak thang thanai, bisi pana sa yani, bisi pana halai tini ani wai rokni, ani bwrwini dage sira tini pana biya mela pana birat tongo, gotja se bo, emon borok hajar hajar wngnaini sombhabona. Tar halai bok 10 jolai khojanai bwrwi bwsarok, naidi bok bo khajak tabuk masaknai, tak thani nai tongo chwng. Lai ang bo tabuk cycle karijak, cycle kariwi waisai jualai waisai ready wngwi okhajak, ta halai ang cycle chalainai tabuk. Ani je cycle chapi rijak dini rijak ya, cycle chapilai tongo. Ta hala chwng thani khonai already tabuk chwng joto rasta dora okha khakjak, rasta dora okha khai se tabuk ang cycle kari hinwi chaitoi tongo. Sojya sak ang nono phunuk bagla soi halai ang ani video da nono phunuk ri rwna. Ta sapai ha jaga dora biya mela dora tabuk thani nai tongo chwng habayani. Beng bazar rok tamlai tongkha tabuk. Ta halai already sapai jaga musajak borok to sapai ha motamoti. Rela tabo asolaijak, lampra bathar lai sini, adi jugni sri sri sini tini bono palai laiye, ta halai je Hindu rokni halai bo lampra batharwi khulum laiye, joto rang rai khulum lai tabo asuk laiye, naidi. Kaisa. Wala basai opine okra. Sodor ekdom basai okra bubai ang tini malaiya. Kono jibon gora malaijakya tini. Uklaiji ho. Uklaiji ho. Tini o boirok kwcharni je ao basasano kaimani je ao biya nimontron sigi khaimani bai chwng malaiya tini. Tini sinilaiya. Naidi ma ang tini si sini mano basai ko basai sokar mo. Da prang bar bai malai ni bakha tong kho da. Sari no kro ko ba. Nung sirti sirti ri ba. Sirti sirti ri ba nung. Ani prang bar bai ang malai birat tong thok da thani sati di ba. Saya. Saya. Sro. Tap, mana sai? Mor gari lok khului ba. Chakli kini nang ba. Siro. Kaisa. Kobai sipho. Tani mana jagya la. Korok sari pho, chosma hiya thup di pho. Chosma, chosma rani ekdom. Beda nama nung chi khuijak ya phana re. Karone ekdom chosma. Aro kong soni nai sona. Bangla bwswk kwalai mani. Sariba. Sariba. Nung ji satai. Nung sadi korok pa. Ani vlog na korok sagra de. Tong satai. Nung je sari ni mote nung je. Hello guys. Chini pra pana sani phaija. Chini pra pana, pana, pana sani. Uda ar kya phung thaijar ba ura. Ar kya nung sari hinsi. Ongja ula. Ongja. Ui, ang kya phung kya lai, sai, wasi ke, ke, ke sai tumar se. Ongja, ongja.